Ah, c'est un coup de foudre. Oui, mon règne est passé, Goudiel. Renvoyé, disgracié, chassé. Ah, tout perdre en un jour. L'aventure est secrète, encore n'en parle pas. Oui, pour une amourette, chose à mon âge sotte et folle, j'en conviens. Avec une suivante, une fille de rien, séduite. Beau malheur. Parce que la donzelle est à la reine et vient de Neubourg avec elle que cette créature a pleuré contre moi et traîné son enfant dans les chambres du roi, ordre de l'épouser. Je refuse, on m'exile. On m'exile, et 20 ans d'un labeur difficile, charge, emploi, honneur, tout en un instant s'écroule au milieu des éclats de rire de la foule. Nul ne le sait encore, monseigneur. Mais demain on le saura. Nous serons en chemin. Oh, je me vengerai, Goudiel. Tu m'entends? Toi dont je suis l'élève, et qui, depuis 20 ans, m'as aidé, m'as servi dans les choses passées. Tu sais bien jusqu'où vont dans l'ombre mes pensées. Je me vengerai, va. Comment? Je ne sais pas. Mais je veux que ce soit effrayant. De ce pas va faire nos apprêts, et hâte-toi. Silence! Tu pars avec moi. Va. Ruy-Blas! Votre Excellence? Écoutez. Voyez-vous cet homme dans la place qui montre aux gens de garde un papier et qui passe? Faites-lui, sans parler, signe qu'il peut monter. Ne vous éloignez pas. Soyez là, bien caché. Ah, vous voilà, bandit. Oui, cousin, me voilà. C'est grand plaisir de voir un gueux comme cela. Je suis charmé. Monsieur, on sait de vos histoires. Qui sont de votre goût? Oui, des plus méritoires. Oh, nous vivons un siècle effroyable. Voyons. En France, on vous accuse, entre autres actions, avec vos compagnons à toute loi rebelle, d'avoir ouvert sans clé la caisse des gabelles. Je ne dis pas. La France est pays ennemi. En Flandre, rencontrant don Paul Barthélemy, lequel portait à Mons le produit d'un vignoble qu'il venait de toucher pour le chapitre noble, vous avez mis la main sur l'argent du clergé. En Flandre. Il se peut bien. J'ai beaucoup voyagé. Est-ce tout? Don César, la sueur de la honte, lorsque je pense à vous, à la face me monte. Bon. Laissez-la monter. Notre famille... Non. Car vous seul, à Madrid, connaissez mon vrai nom. Ainsi, ne parlons pas famille. Une marquise me disait l'autre jour, en sortant de l'église, quel est donc ce brigand qui, là-bas, nez au vent, se carre, l'œil au guet et la hanche en avant. Et, vous avez répondu, c'est ce cher Zafari. Non, monsieur, j'ai rougi. Eh bien, la Damarie. Voilà, j'aime beaucoup faire rire les femmes. Vous n'allez fréquentant que spadassins infâmes, des clercs, des écoliers doux comme des moutons, dont César, mon cousin. Tenez, trêve aux reproches. Je suis un grand seigneur, c'est vrai. L'un de vos proches, je m'appelle César, comte de Garoffa, mais le sort de folie en naissant me coiffa. J'étais riche, j'avais des palais, des domaines, je pouvais largement renter les Célimènes. Bah, mes 20 ans n'étaient pas encore révolus que j'avais mangé tout. Il ne me restait plus de mes prospérités, ou réelles ou fausses, qu'un tas de créanciers hurlant après mes choses. Ma foi, j'ai pris la fuite et j'ai changé de nom. À présent, je ne suis qu'un joyeux compagnon, Zafari,
que, hors vous, nul ne peut reconnaître. Écoutez-moi. Je vous ai fait venir, c'est pour vous être utile. César, sans enfant, riche, et de plus votre aîné, je vous vois, à regret, vers l'abîme entraîné, je veux vous en tirer. Bravache que vous êtes malheureux. Je veux payer vos dettes. Vous avez toujours eu de l'esprit comme un diable, et c'est fort éloquent ce que vous dites là. Continuez. César, je ne mets à cela qu'une condition. Dans l'instant, je m'explique. Prenez d'abord ma bourse. Ça, c'est magnifique. Je vais vous donner 500 ducats. Marquis! Dès aujourd'hui. Pardieu, je vous suis tout acquis. Vous connaissez, et c'est en ce cas un bonheur, tous les gueux de Madrid. Vous me faites honneur. Vous entraînez toujours après vous une meute. Bon, vous pourriez, au besoin, soulever une émeute. Je le sais. Tout cela peut-être servira d'honneur. Vous avez l'air de faire un opéra. Commandez, je suis fort pour le charivari. Écoute, j'ai besoin, pour un résultat sombre, de quelqu'un qui travaille à mon côté, dans l'ombre. Il faut, par quelques plans terribles et merveilleux, tu n'es pas que je sache un homme scrupuleux, me venger. Où venger? Oui. De qui? D'une femme. Halte là! Ne m'en dites pas plus, sur mon âme. César! N'ajoutez pas un mot, c'est outrageant. Gardez votre secret et gardez votre argent. Cousin! De vos bienfaits, je n'aurai nulle envie, tant que je trouverai, vivant ma libre vie, aux fontaines de l'eau, dans les champs le grand air, à la ville, un voleur qui m'habille l'hiver. Un instant! Tenez, maître, abrégeons la visite. Si c'est pour m'envoyer en prison, faites vite. Allons! Je vous croyais, César, plus endurci. L'épreuve vous est bonne et vous a réussi. Je suis content de vous. Votre main, je vous prie. Comment? Je n'ai parlé que par plaisanterie. Tout ce que j'ai dit là, c'est pour vous éprouver, rien de plus. Ça, debout, vous me faites rêver. La femme, le complot, cette vengeance... L'heure. Imagination, chimère. À la bonne heure. Et l'offre de payer mes dettes. Vision. Et les 500 ducats. Imagination. Je vais vous les chercher. Ruy Blas, restez ici. Je reviens. Sur ma foi, je ne me trompais pas. C'est toi, Ruy Blas. Ah, c'est toi, Zafari. Que fais-tu dans ce palais? J'y passe, mais je m'en vais. Je suis un oiseau, j'aime l'espace. Mais toi, cette livrée, est-ce un déguisement? Non, je suis déguisé quand je suis autrement. Que dis-tu? Donne-moi ta main que je la serre. Comme en cet heureux temps de joie et de misère, je me perdais, marchant pieds nus dans les chemins, en méditation sur le sort des humains. J'avais bâti des plans sur tout, tu te souviens? Une montagne de projets. Je plaignais le malheur de l'Espagne. Je croyais, pauvre esprit, qu'au monde je manquais. Ami, le résultat, tu le vois. Un laquais. Oui, je le sais, la faim est une porte basse. Et, par nécessité, lorsqu'il faut qu'il y passe, le plus grand est toujours celui qui se courbe le plus. Mais le sort a son flux et son reflux. Espère. Espérer. Mais tu ne sais rien encore. Vivre sous cet habit qui souille et déshonore, avoir perdu la joie et l'orgueil, ce n'est rien. Être esclave, être vil, qu'importe. Écoute bien. Zafari, dans le gouffre où mon destin m'entraîne, plonge les yeux.
je suis amoureux de la reine. Sous un des ornés du globe impérial, il est, dans Aranthuez ou dans l'Escurial, dans ce palais parfois. Mon frère, il est un homme qui vit seul et superbe, enfermé gravement dans une majesté redoutable et dont on sent le poids dans la moitié du monde. Eh bien, moi, le laquais, tu m'entends? Eh bien oui, cet homme-là, le roi, je suis jaloux de lui. Jaloux du roi? Eh oui, jaloux du roi sans doute, puisque j'aime sa femme. Oh, malheureux, écoute, je l'attends tous les jours au passage. Je suis comme un fou. Oh, sa vie est un tissu d'ennui à cette pauvre femme. Oui, chaque nuit j'y songe, vivre dans cette cour de haine et de mensonges, mariée à ce roi. Elle, quelle misère! Elle va tous les soirs chez les sœurs du rosaire. Tu sais, en remontant la rue Hortalezza. Comment cette démence en mon cœur s'amassa, je l'ignore, mais juge. Elle aime une fleur bleue d'Allemagne. Je fais chaque jour une lieue jusqu'à Caramanchel pour avoir de ces fleurs. J'en ai cherché partout sans en trouver ailleurs. J'en compose un bouquet, je prends les plus jolies. Oh, mais je te dis là des choses, des folies. Puis à minuit, au parc royal, comme un voleur, je me glisse et je vais déposer cette fleur sur son banc favori. Même hier, j'osais mettre dans le bouquet, vraiment plein moi, mon frère, une lettre. Mais quelle idée! Aimer la reine! Ah, ça? Pourquoi? Comment, diable, as-tu fait? Est-ce que je sais, moi? C'est vrai, je t'ai toujours connu cette manie, parmi les questions vous mettre à l'agonie, demander où, comment, quand, pourquoi, mon sang bout! Je l'aime follement! Je l'aime! Voilà tout. Là, ne te fâche pas. Non, je souffre. Pardonne. Ou plutôt, va, fuis-moi, va-t'en, frère. Abandonne ce misérable fou qui porte avec effroi, sous l'habit d'un valet, les passions d'un roi. Vois-tu, pour cet amour dont tes regards sont pleins, mon frère, je t'envie autant que je te plains. Voici l'argent! Le diable m'emporte. Cette sombre figure écoutait à la porte. Don Saluste, Merci! je t'en prie. Oh, va, cousin. Tu peux compter tranquille. Alguazil, soldats, venez, écoutez-moi. Vous allez suivre, alors qu'il sortira d'ici, l'homme qui compte là de l'argent. En silence, vous vous emparerez de lui, sans violence. Vous l'irez embarquer par le plus court chemin à Dénia. Voici l'ordre, écrit de ma main. Enfin, sans écouter sa plainte chimérique, vous le vendrez en mer aux corsaires d'Afrique. Quand vous êtes venu, je ne suis pas certain s'il faisait jour déjà. Pas encore, Excellence. J'ai remis au portier votre passe en silence et puis je suis monté. C'est fort bien. Allez clore cette porte. Quittez cet habit. Vous avez une belle écriture, il me semble. Écrivez. Vous m'allez aujourd'hui servir de secrétaire. D'abord, un billet doux. Oh, je ne veux rien vous taire pour ma reine d'amour, pour Donia Prasedis, ce démon que je crois venu du paradis. Là, je dicte. Un danger terrible est sur ma tête. Ma reine seule peut conjurer la tempête. En venant me trouver ce soir dans ma maison. Sinon, je suis perdu. Ma vie
et ma raison, et mon cœur, je mets tous à ses pieds que je baise. Vous entrerez la nuit sans être reconnu. Quelqu'un de dévoué vous ouvrira. Les femmes aiment fort à sauver qui les perd. D'honneur, c'est parfait. Ah, signé. Votre nom, monseigneur? Non pas. Signé César. C'est mon nom d'aventure. Ruy Blas, je pars ce soir et je vous laisse ici. J'ai sur vous les projets d'un ami très sincère. Votre état va changer, mais il est nécessaire de m'obéir en tout. Comme en vous, j'ai trouvé un serviteur discret, fidèle et réservé. Monseigneur, je veux vous faire un destin plus large. Où faut-il adresser la lettre? Je m'en charge. Je veux votre bonheur. Écrivez. Moi, Ruy Blas, laquais de monseigneur le marquis de Finlas, en toute occasion, ou secrète, ou publique, m'engage à le servir comme un bon domestique. Signé de votre nom. La date? Bien, donnez. Ah, on vient. Oui, c'est bientôt l'heure où la reine passe. Approche, cher ami, l'heure est belle et propice. Un vent nouveau s'élève aux marches des palais, tu n'es plus ce laquais qu'on chasse sans raison. Tu te présenteras désormais au monde par ce nom. Tu seras Don César, comte de Garoffa. Ciel, est-ce possible? Silence! Là, écoute-moi. Les marquis te verront, croiront te reconnaître. Tu diras quelques mots, ils verront un grand maître. Je te présenterai, je louerai ta grande âme. Alors tu monteras parmi les grands d'Espagne. La reine approche, prenez vos rangs, messieurs! Réveillez-vous, Ruy Blas. Je vais quitter Madrid. Ma petite maison, près du pont où vous êtes, je n'en veux rien garder, hormis les clés secrètes. Ruy Blas, je vous la donne, et les muets aussi. Vous recevrez bientôt d'autres ordres. Ainsi, faites ma volonté, je fais votre fortune. Montez, ne craignez rien, car l'heure est opportune, la cour est un pays où l'on va sans voir clair. Marchez les yeux bandés, j'y vois pour vous, mon cher. La reine! La reine. Oh. Et que m'ordonnez-vous, Seigneur, présentement? De plaire à cette femme et d'être son amant. Il est parti, pourtant. Je devrais être à l'aise, eh bien non. Ce marquis de Finlas, il me pèse. Cet homme-là me hait. Selon votre souhait, n'est-il pas exilé? Cet homme-là me hait. Votre Majesté... Vrai, Casilda. C'est étrange. Ce marquis est pour moi comme le mauvais ange. Que dis-tu de cela? Pur fantôme, madame. Va chercher dans ma chambre un livre. Je suis folle. Passe un livre allemand, tout en langue espagnole. Le roi chasse, toujours absent. Ah, quel ennui. En 6 mois, j'ai passé 12 jours près de lui. Épousez donc un roi pour vivre de la sorte. Je veux sortir. Il faut, pour que la reine sorte, que chaque porte soit ouverte, c'est réglé, par un des grands d'Espagne ayant droit à la clé.
Or, nul d'eux ne peut être au palais à cette heure. Mais on m'enferme donc. Mais on veut que je meure. Qu'on me serve à goûter. Cassilta, je t'invite. Quand le roi n'est pas là, la reine mange seule. Oh, l'ennui. Qu'est-ce bruit? Ce sont les lavandières qui passent en chantant là-bas, dans les bruyères. Oh. Écoutez ces voix s'élever dans le soir. Leur doux chant murmure un amour plein d'espoir. Chaque note qui flotte en ce calme jardin semble parler au cœur d'un bonheur incertain. L'amour. Oui, celles-là sont heureuses. Leur voix, leur chant me fait du mal et du bien à la fois. Ces femmes dont le chant importune la reine, qu'on les chasse. Comment? On les entend à peine, pauvres femmes. Je veux qu'elles passent en paix, madame. Par ici, le bois est moins épais. Cette fenêtre-là donne sur la campagne. Viens, tâchons de les voir. Une reine d'Espagne ne doit pas regarder par la fenêtre. Allons. Je ne puis même voir la nature de Dieu. Je ne puis même voir la liberté des autres. Sortez! C'est aujourd'hui le jour des saints apôtres. Tu me quittes? Madame, on veut que nous sortions. Il faut laisser la reine à ses dévotions. À ses dévotions. Dis donc à sa pensée. Où la fuir maintenant? Seule. Ils m'ont tous laissé. Tous. Mais lui, voilà 3 jours qu'il n'est pas revenu. Ami, qui que tu sois, ô jeune homme inconnu, toi qui, me voyant seul et loin de ceux qui m'aiment, sans rien me demander, sans rien espérer même, viens à moi. Sans compter les périls où tu cours, toi qui verses ton sang, toi qui risques tes jours, tu te blesses et tu souffres, mais aussi, c'est ta faute. Pourquoi vouloir franchir la muraille si haute? Pour donner une fleur à la reine d'Espagne. Qui que tu sois, ami dont l'ombre m'accompagne. Sa lettre me brûle. Oui, je vais la relire, une dernière fois. Après, je la déchire. Hélas, depuis un mois, je dis toujours cela. Madame, sous vos pieds, dans l'ombre, un homme est là qui vous aime, perdu dans la nuit qui le voile, qui souffre, ver de terre, amoureux d'une étoile, et qui pour vous donnera son âme s'il le faut, et qui se meurt en bas quand vous brillez en haut. Quand l'âme a soif, il faut qu'elle se désaltère, fût-ce dans du poison. Je n'ai rien sur la terre. Mais enfin, il faut bien que j'aime quelqu'un, moi. Oh, s'il avait voulu, j'aurais aimé le roi. Mais il me laisse ainsi, seul, d'amour privé. Une lettre du roi! Du roi, je suis sauvé. Où suis-je? Oh, qu'elle est belle. Duchesse, d'où me vient cette lettre? Madame, d'Arandroès, où le roi chasse. Du fond de l'âme, je lui rends grâce. Il a compris qu'en mon ennui, j'avais besoin d'un mot d'amour qui vint de lui. Mais donnez donc l'usage. Il faut que je le dise, veut que ce soit d'abord moi qui l'ouvre et la lise. Encore. Eh bien, lisez. Madame, il fait grand vent et j'ai tué 6 loups, signé Carlos. Hélas. Est-ce vraiment tout? Oui, seigneur comte. Et rien d'autre? Sans doute. Que faut-il donc de plus? Notre roi chasse. En route, il écrit ce qu'il tue avec le temps qu'il fait. C'est fort bien. Il écrit? Non, il dicte.
En effet, ce n'est pas de sa main, rien que sa signature. Est-ce une illusion? C'est la même écriture que celle de la lettre. Où donc est le porteur du message? Il est là! Ce jeune homme? C'est lui qui la porte en personne. Un nouvel écuyer que Sa Majesté donne à la reine. Un seigneur que, de la part du roi, Monsieur de Santa Cruz me recommande. À moi. Son nom? C'est le seigneur César de Bazan, comte de Garofa. S'il faut croire ce qu'on raconte, c'est le plus accompli gentilhomme qui soit. Bien, je veux lui parler. Monsieur? Oh, elle me voit. Ah, elle me parle. Je tremble, Dieu. Vous venez d'Aranjuez? Oui, madame. Le roi se porte bien? Il a dicté ceci pour moi? Il était à cheval. Il a dicté la lettre à l'un de ses assistants. Son regard me pénètre, je n'ose demander à qui. C'est bien, allez. Ah, beaucoup de seigneurs étaient là rassemblés. Pourquoi donc suis-je ému en voyant ce jeune homme? Lesquels? Je ne sais point les noms dont on les nomme. Je n'ai passé là-bas que des instants fort courts. Voilà 3 jours que j'ai quitté Madrid. 3 jours. Oh, c'est la femme d'un autre. Oh, jalousie affreuse. Et de qui? Dans mon cœur, un abîme se creuse. Qu'a-t-il? Comme il pâlit. Madame, ce jeune homme se trouve mal. Grand Dieu, madame, à cette main, il est blessé. Blessé? Mais il perd connaissance. Mais vite, faisons-lui respirer quelque essence. Un flacon que j'ai là contient une liqueur. C'est lui. D'honneur! Jeune homme, vous vous réveillez enfin! Don Guritan. Oui, cette blessure à la main. Pour votre instruction, monsieur, je vous dirai que je n'ai jamais eu qu'un goût fort modéré pour ces blancs-becs, tantôt plaintifs, tantôt radieux, et qui, dans les maisons, faisant force clin d'yeux, prenant sur les fauteuils d'adorables tournures, n'est-ce pas, viennent s'évanouir pour des égratignures. Mais je ne comprends pas. Vous comprenez fort bien. Nous sommes tous les deux épris du même bien. C'est pourquoi, vous trouvant fort beau, fort caressant, fort gracieux, fort tendre et fort intéressant, il faut que je vous tue. Eh bien, essayez. Comte de Garofa, demain, à l'heure où le jour monte, à l'endroit indiqué, sans témoin ni valet, nous nous égorgerons galamment, s'il vous plaît, avec épée et dague, en digne gentilhomme, comme il sied, quand on est des maisons dont nous sommes. Pas un mot de ceci, n'est-ce pas? À demain. Non, je n'ai pas du tout senti trembler sa main. Être sûr de mourir et faire de la sorte, c'est d'un brave jeune homme. Ah, on vient. C'est vous que je cherchais. Oh, que me vaut ce bonheur? Oh, Dieu, rien. Ou du moins un peu de choses, Seigneur. Tout à l'heure, on disait, parmi d'autres paroles, Casilda, vous savez comme les femmes sont folles, Casilda soutenait que vous feriez pour moi tout ce que je voudrais. Elle a raison. Ma foi, j'ai soutenu que non. Vous avez tort, madame. Elle a dit que pour moi, vous donneriez votre âme, votre sang. Casilda parlait fort bien ainsi. Et moi, j'ai dit que non.
Et moi, je dis que si. Pour votre majesté, je suis prête à tout faire. Tout? Tout. Eh bien, voyons. Jurez que, pour me plaire, vous ferez à l'instant ce que je vous dirai. Par le saint roi Gaspard, mon patron vénéré, je le jure. Ordonnez, j'obéis ou je meurs. Bien. Vous allez partir de Madrid tout à l'heure pour porter cette boîte en bois de calembour à mon père, monsieur l'électeur de Neubourg. Oh, je suis pris. À Neubourg À Neubourg. 600 lieues. Oh, 550. Ayez grand soin des franges bleues, cela peut se faner en route. Et quand partir? Sur le champ. Oh, demain. Je n'ai pu y consentir. Oh, je suis pris. Mais Partez. quoi? J'ai votre parole. Une affaire impossible. Un objet si frivole. Vite. Un seul jour. Néant. Car Faites à mon gré. non. Mais Partez. si. Je vous embrasserai. Je ne résiste plus. J'obéirai, madame. Une voiture est là, en bas, qui vous attend. Elle avait tout prévu. Ce duel, à mon retour, il faut bien le remettre. Je reviendrai. Je vais contenter de ce pas votre majesté. Bien. Il ne le tuera pas. Messieurs les conseillers de Castille, il importe, afin qu'aucun de nous, de sa sphère, ne sorte, de bien régler nos droits et de faire nos parts. Le revenu d'Espagne, en 100 mains était part, c'est un malheur public. Il y faut mettre un terme. Les uns n'ont pas assez, les autres trop. La ferme du tabac est à vous, Oubilla. L'indigo et le musc sont à vous, marquis de Priego. Vous, qui me regardez de cet œil inquiet, vous avez à vous seul, grâce à votre manège, l'impôt sur l'arsenic et le droit sur la neige, vous avez les porcs secs, les cartes, le laiton, l'amende des bourgeois qu'on punit du bâton, la dîme de la mer, le plomb, le bois de rose. Moi, je n'ai rien, messieurs. Rendez-moi quelque chose. Oh, le vieux diable, il prend les profits les plus clairs. Excepté l'un, il a les îles des deux mers. Quelle envergure! Il tient Majorque d'une griffe, et de l'autre, il s'accroche au pic de Ténérife. Moi, je n'ai rien. Il a les nègres. Je veux les impôts. Et moi, donnez-moi les moulins. Le chantier naval est pour moi. Non, pour moi. Taisez-vous et laissez-moi le coton. Je devrais me plaindre bien plus tôt. Il me faut les forêts. Donnez-moi l'arsenic. Je vous cède les nègres. Bon appétit, messieurs. Oh, ministres intègres, conseillers vertueux, voilà votre façon de servir, serviteurs qui pillez la maison. Donc, vous n'avez pas honte, et vous choisissez l'heure sombre, où l'Espagne agonisante, pleure. Donc, vous n'avez ici pas d'autres intérêts que remplir votre poche et vous enfuir après. Mais voyez, du Ponant jusqu'à l'Orient, l'Europe qui vous est, vous regarde en riant. Nous avons sur la mer,
où Dieu met ses colères, perdu 300 vaisseaux, sans compter les galères, et vous osez! Messieurs, en 20 ans, songez-y, le peuple, j'en ai fait le compte et c'est ainsi, portant sa charge énorme et sous laquelle il ploie, pour vous, pour vos plaisirs, pour vos filles de joie, le peuple misérable et compresseur encore a sué 430 millions d'or. Et ce n'est pas assez. Et vous voulez m'émettre. Ah, j'ai honte pour vous. Au-dedans, routiers, reîtres, vont, battant le pays et brûlant la moisson. Tout se fait par intrigue, et rien par loyauté. L'Espagne est un égout, où vient l'impureté de toute nation, tout seigneur à ses gages, à 100 coupe-jarrets qui parlent sans langage. La moitié de Madrid pille l'autre moitié, tous les juges vendus, pas un soldat payé. Voilà! L'Europe, hélas, écrase du talon ce pays qui fut pourpre et n'est plus que haillon. L'État s'est ruiné dans ce siècle funeste, et vous vous disputez. À qui prendra le reste? Ce grand peuple espagnol aux membres énervés, qui s'est couché dans l'ombre, et sur qui vous vivez, expire dans cet antre, où son sort se termine, triste comme un lion, bouffé par la vermine. Fils, nous avons un maître. Cet homme sera grand. Oui, s'il a le temps d'être. Oh, il sera Richelieu, s'il n'est tué par un traître. Oh, merci, ciel. Vous avez bien fait de leur parler ainsi. Oh, je n'y puis résister, duc. Il faut que je serre cette loyale main si ferme et si sincère. La fuir depuis 6 mois et la voir tout à coup. Vous étiez là, madame? Oui, duc. J'entendais tout. J'étais là. J'écoutais avec toute mon âme. Je ne soupçonnais pas. Comme vous les traitiez d'une haute façon, et comme vous aviez superbement raison. Vous n'ignorez donc rien? D'où vient que votre voix parlait comme devrait parler celle des rois? Pourquoi donc étiez-vous, comme eût été Dieu même, si terrible et si grand? Parce que je vous aime. Parce que rien n'effraie une ardeur si profonde et que pour vous sauver, je sauverai le monde. Madame, écoutez-moi. J'ai des rêves sans nombre. Je vous aime. Je vous aime de loin, d'en bas, du fond de l'ombre. Je vous aime. Oh, mon Dieu, j'ose le dire en face, à votre majesté. Si vous me disiez « meurs », je mourrais. J'ai l'effroi dans le cœur. Pardonnez. Oh, parle, ravis-moi. Jamais on ne m'a dit ces choses-là. J'écoute. Ton âme, en me parlant, me bouleverse toute. Tous les jours, je viens là. Là, dans cette retraite, t'écoutant, recueillant ce que tu dis. Muette. Va, tu me sembles bien le vrai roi. Le vrai maître, c'est moi. Depuis 6 mois, tu t'en doutes peut-être, qui t'a fait par degrés monter jusqu'au sommet. Où Dieu t'aurait dû mettre, une femme te met. D'abord, je t'ai vu bon, et puis je te vois grand. César, il faut, dans ce but, le ciel t'envoie ici, sauver l'État qui tremble et retirer du gouffre le peuple qui travaille.
et m'aimer, moi qui souffre. Je te dis tout cela sans suite, à ma façon, mais tu dois cependant voir que j'ai bien raison. Madame, Don César, je vous donne mon âme. Reine pour tous, pour vous, je ne suis qu'une femme. Par l'amour, par le cœur, duc, je vous appartiens. J'ai foi dans votre honneur pour respecter le mien. Quand vous m'appellerez, je viendrai. Je suis prête. Le trône est moins puissant que son regard sur moi. Devant mes yeux, c'est le ciel que je vois, la reine même. Oh Dieu, c'est bien vrai, c'est moi-même. Oh, je suis plus que le roi, puisque la reine même. La reine même. Bonjour. Oh, grand Dieu. Oh, je suis perdu, le marquis. Je parie que vous ne pensiez pas à moi. Sa seigneurie, en effet, me surprend. Oh, mon malheur renaît. J'étais tourné vers l'ange et le démon venait. Eh bien, comment cela va-t-il? Cette livrée... Il fallait du palais me procurer l'entrée avec cet habit-là. On arrive partout. J'ai pris votre livrée et la trouve à mon goût. Vous avez pris un nouveau titre, habilement, et maintenant, d'Espagne, vous êtes un grand. Mais... j'ai peur pour vous. Ah, peur! Quel est ce mot risible? Vous êtes exilé, Croyez-vous? C'est possible. mais pourtant, monseigneur... Vous êtes étonnant. Occupons-nous d'objets sérieux, maintenant. Vous m'attendrez demain toute la matinée chez vous, dans la maison que je vous ai donnée. Ayez dans le jardin, caché sous le feuillage, un carrosse attelé, tout prêt pour un voyage. J'aurai soin des relais. Faites tout à mon gré. Il vous faut de l'argent, je vous en enverrai. Monsieur, j'obéirai, je consens à tout faire. Mais jurez-moi, d'abord, qu'en toute cette affaire, la reine n'est pour rien. De quoi vous mêlez-vous? Vous êtes un homme effrayant. Mes genoux tremblent, vous m'entraînez vers un gouffre invisible. Je sens que je suis dans une main terrible. Il faut que je vous dise, hélas, jugez vous-même. Vous ne le saviez pas. Cette femme, je l'aime. Mais si, je le savais. Vous le saviez? Pardieu! Qu'est-ce que cela fait? Donc il s'est fait un jeu de moi, le lâche, d'essayer cette torture. Mais c'est que ce serait une affreuse aventure. Ah ça, mais vous rêvez! Ah. Vraiment, vous vous prenez au sérieux, mon maître. C'est bouffon. Tenez-vous tranquille. Obéissez. Je vous l'ai déjà dit et je vous le répète, je veux votre bonheur. Marchez. La chose est faite de vous autres, mon cher. On fait tout ce qu'on veut. Je vous ai fait seigneur. C'est un rôle fantasque. Pour l'instant, vous avez l'habillement complet. Mais ne l'oubliez pas, vous êtes mon valet. Soyez donc raisonnable. Ayez pitié de moi. Grâce, ayez pitié d'elle. Vous savez que je suis un serviteur fidèle. Vous l'avez dit souvent. Voyez, je me soumets. Grâce. Cet homme-là ne comprendra jamais. C'est impatientant. Abrégeons, mon maître. Oh, c'est trop. À présent, je suis un grand d'Espagne.
Ministre tout-puissant, je relève... je relève le pied je relève le front sous le pied qui m'écrase. » Comment dit-il cela? Répétez donc la phrase. Ruy Blas, grand d'Espagne. Je vous fais arrêter. Je dirais qui vous êtes. Je nierai tout. Allons, vous êtes un enfant. Vous n'avez pas de preuves. Et vous, pas de mémoire. Je fais ce que je dis et vous pouvez m'en croire. Vous n'êtes que le gant. Et moi, je suis la main. Si tu n'obéis pas, si tu n'es pas demain chez toi pour préparer ce qu'il faut que je fasse, celle pour qui tu crains, d'abord, pour commencer, sera publiquement perdue et diffamée. Puis, elle recevra, ceci n'a rien d'obscur, sous cachet, un papier que je garde en lieu sûr, écrit, tout souvient-il, avec quelle écriture? Signé, tu dois savoir, de quelle signature? Voici ce que ses yeux y liront, moi, Ruy Blas, laquais de monseigneur le marquis de Finlas, en toute occasion ou secrète ou publique, m'engage à le servir comme un bon domestique. Il suffit. Je ferai, monsieur, ce qu'il vous plaît. Bien, on vient. Monsieur le duc, je suis votre valet. Que faire? Pensons bien. D'abord, empêchons-la de sortir du palais. Oui, le piège est là. Faisons-la prévenir sûrement sans délai. Par qui? Je n'ai personne. Oui, Don Guritan. Il l'aime, ce vieil homme est loyal. Oui. Page, à l'instant même, va chez Don Guritan et fais-lui de ma part mes excuses. Et puis, dis-lui que sans retard, il aille chez la reine et qu'il l'a pris en grâce, en mon nom, comme au sien, quoi qu'on dise ou qu'on fasse, de ne point s'absenter du palais 3 jours, quoi qu'il puisse arriver, de ne point sortir. Cours! Je vais, quant à moi, quitter cette maison et prier la journée dans quelque église. Sortons. J'entends du bruit chez moi. Allons, mes esprits se fatiguent à force de peur et d'intrigue. Tant pis! C'est moi! Pardon! Ne faites pas attention, je passe! Vous parliez entre vous, continuez de grâce! J'entre un peu brusquement. Messieurs, j'en suis fâché. Personne. Sur le toit, tout à l'heure perché, j'ai cru pourtant ouïr un bruit de voix. Personne. Fort bien. Recueillons-nous, la solitude est bonne. Oh, que d'événements. J'en suis émerveillé comme l'eau qu'il secoue aveugle un chien mouillé. Cabinet sans issue où tout est clos aussi. Personne. Où diable suis-je? Au fait, j'ai réussi à fuir les alguazils, que m'importe le reste? Vais-je pas m'effarer et prendre un air funeste pour n'avoir jamais vu de maison ainsi faite? Ah, ça, mais je m'ennuie horriblement ici. Quant au maître des lieux, s'il survient, je l'invite. Pourvu qu'il n'aille pas me chasser. Mangeons vite. Mon dîner fait, j'irai visiter la maison. Mais qui peut l'habiter ?
peut-être un bon garçon. Ceci ne peut cacher qu'une intrigue de femme. Bah, quel mal fais-je ici? Qu'est-ce que je réclame? D'abord, ceci n'est point le vin d'un méchant homme. Et puis, c'est convenu. Si l'on vient, je me nomme. Vous endiablerez mon vieux cousin maudit. Oh, quel tumulte. Partout, en voyant cette bombe. Ce grand nom oublié qui tout à coup retombe. Don César de Bazan. Ah, oui, messieurs, s'il vous plaît. Personne n'y pensait, personne n'en parlait. Quel beau rôle à jouer. Hélas, l'argent me manque. Ah, on vient. Sans doute, on va, comme un vil saltimbanque, m'expulser. C'est égal. Ne fais rien, à demi, César. Don César de Bazan. Enfin, à la bonne heure. L'aventure était bonne, elle devient meilleure. Eh, c'est ici, cher seigneur. Oh, veuillez prendre la peine d'entrer, de vous asseoir. Comme chez vous, sans gêne. Enchanté de vous voir. Ça, causons un moment. Que fait-on à Madrid? Ah, quel séjour charmant. On m'envoie à Neubourg, d'une manière adroite portée, ces 4 mots, écrits dans une boîte. Gardez le plus longtemps possible ce vieux fou. Oh, parfait. Qui donc cela? Mais je tordrai le cou à César de Bazan. Ah. Pour comble d'audace, tout à l'heure, il m'envoie un laquais à sa place. Pour l'excuser, dit-il. Un dresseur de buffet. Je n'ai point voulu voir le valet. Je l'ai fait chez moi, mettre en prison. Et je viens chez le maître. Ce César de Bazan, cet impudent, ce traître, voyons que je le tue. Où donc est-il? C'est moi. Vous! Rayez-vous, monsieur. Je suis Don César. Quoi? Encore? Sans doute, encore. Mon cher, quittez ce rôle. Vous m'ennuyez beaucoup si vous vous croyez drôle. Vous m'amusez fort. Et vous m'avez tout l'air d'un jaloux. Je vous plains énormément, mon cher. Vous n'êtes pas César. La chose me regarde. Mais je vais commencer par vous. Bon. Prenez garde de finir par moi. Fa! Sur le champ! De ce pas. Quand je tiens un bon duel, je ne le lâche pas. Où? Derrière le mur. Cette rue est déserte. Pour César, je le tue ensuite. Ah, vraiment. Certes. Bah. L'un de nous deux morts, je vous défie après de tuer Don César. Sortons, sans un regret. Me voilà dans sa chambre, mais Ruy Blas n'y est pas. Que s'est-il passé? Vin, nourriture, tabac, et au dehors, fer qui claque, crise et chahut, un duel. Quelle est la cause de ce raffut? Enfin, ce brave homme s'est fort bien défendu. Et l'exercice est bon. Quand je m'ennuie, je tue. Don César. J'en étais bien sûr. Vous voilà donc, vieux diable. Vous tramez quelque histoire effroyable. Mais je dérange tout. Pas vrai. Dans ce moment, je viens, au beau milieu, m'épater lourdement. Je veux, pour tout gâter, rester dans l'aventure. Je vous sais assez fort, cousin, assez subtil, pour prendre 2 ou 3 pantins au même fil. Tiens, j'en suis un, je reste. Écoute. Rhétorique! Ah! Vous me faites vendre aux pirates d'Afrique. Ah, vous me fabriquez ici des faux Césars. Hasard. Ah, hasard! Mais que font les fripons pour les sots qui les mangent?
Point de hasard, tant pis si vos plans se dérangent. Mais je prétends sauver ce qu'ici vous perdez. Je vais crier mon nom sur les toits. Attendez, juste, des alguazils passent sous la fenêtre. Oh là! Tout est perdu s'il se fait reconnaître. Ah! Alguazil! Oui! Chers soldats, vous tombez fort bien. Vous allez consigner dans vos procès-verbaux. Un noble est là qu'on vient d'assassiner, Seigneur. Quel est l'assassin? Lui! Comment? Je gagne tout en gagnant 24 heures. Cet homme ose en plein jour entrer dans les demeures. Saisissez ce tueur! Ciel, quel équipé? Le duel. En entrant, il tenait à la main une épée. La voilà! Faites voir. Du sang. Bien. Alguazil, emparez-vous de lui. Bonsoir, vieil ami. Aïe! Ah! Vous êtes un fier gueux! C'est fini. Rêve éteint. Vision disparue. Jusqu'au soir, au hasard, j'ai marché dans les rues. Personne n'y peut rien. Ma chute est sans remède. Elle m'aimait pourtant. Que Dieu me soit en aide. Sa robe, où tous les plis contenaient de la grâce, son pied, qui fait trembler mon âme quand il passe, son œil, où s'enivraient mes yeux irrésolus, son sourire, sa voix, je ne la verrai plus. Je ne l'entendrai plus. Enfin, c'est donc possible, jamais. Dans César! Dieu, c'est elle! Au piège horrible, elle est prise. Madame! Eh bien, quel cri d'effroi! César, qui vous a dit de venir ici? Toi? Moi? Comment? J'ai reçu de vous une lettre, de votre main écrite. Oh, mais c'est à se briser le front contre le mur. Mais je n'ai pas écrit, par Dieu, j'en suis bien sûr. Oh mon Dieu, je suis perdu, j'avais oublié ce billet qu'autrefois Don Salluste me fit écrire. Allez-vous-en! Je vais m'en aller, Don César. Oh mon Dieu, que vous êtes méchant, qu'ai-je donc fait? Oh ciel, ce que vous faites, vous vous perdez. Comment? Je ne puis l'expliquer. Fuyez vite! Dieu, mais à chaque instant, comme d'un cœur qui saigne, je sens que votre vie à flot coule et s'en va. Partez! Le dévouement que mon amour rêva m'inspire. Vous touchez à quelque instant funeste. Vous voulez m'écarter de vos dangers? Je reste. Ah, voilà par exemple une idée. Oh mon Dieu! Restez à pareille heure et dans un pareil lieu. La lettre est bien de vous. Ainsi, bonté divine, vous voulez m'éloigner? Comprenez, je devine. Dans le premier instant, vous m'écrivez, et puis je ne t'ai pas écrit. Je suis un démon. Fuis. Écoute, comprends donc. Je t'aime. Tu sais bien. Pour sauver ton esprit de ce qu'il imagine, je voudrais arracher mon cœur de ma poitrine. Oh, je t'aime. Va-t'en. Don César. Oh, va-t'en. Mais j'y songe. On a dû t'ouvrir. Mais oui. Oh, Satan. Qui? Quelqu'un de masqué, caché derrière la muraille. Masqué. Qu'a dit cet homme? Est-il de haute taille? Cet homme, quel est-il? Mais parle donc. J'attends. C'est moi. Grand Dieu. Fuyez, madame. Il n'est plus temps. Madame de Neubourg n'est plus reine d'Espagne. Don Salluste? À jamais, vous êtes la compagne
de cet homme. Grand Dieu, c'est un piège en effet. Et Don César? Madame, hélas, qu'avez-vous fait? Je vous tiens, mais je vais parler sans lui déplaire à votre majesté, car je suis sans colère. Je vous trouve, écoutez, ne faisons point de bruit, seul, avec Don César, dans sa chambre, à minuit. Ce fait, pour une reine étant publique, en somme, suffit pour annuler le mariage à Rome. Tout peut rester secret. Signez-moi cette lettre au Seigneur notre roi, je la ferai remettre. Mais, si vous refusez, Madrid sait tout demain. Voilà tout ce qu'il faut pour écrire, madame. Je suis en son pouvoir. Oh, de vous, je ne réclame que ce consentement pour le porter au roi. Laisse-moi faire, ami, je travaille pour toi. Signez! Que faire? Allons! Qu'est-ce qu'une couronne? Vous gagnez le bonheur si vous perdez le trône. Tous mes gens sont restés dehors. On ne sait rien de ceci. Tout se passe entre nous trois. Eh bien, si vous ne signez point, vous vous frappez vous-même. Le scandale et le cloître. Oh Dieu! César vous aime. Je m'appelle Ruy Blas et je suis un laquais. Ne signez pas, madame. Enfin, je suffoquais. Que dit-il? Don César! Je dis que je me nomme Ruy Blas et que je suis le valet de cet homme. Cet homme est en effet mon valet. Plus un mot. Juste ciel! Seulement, il a parlé trop tôt. Hein! Vous m'avez banni. Je vous chasse et m'en vante. Ah, vous m'avez, pour femme, offert votre suivante. Moi, je vous ai donné mon laquais pour amant. Oh, vous pourrez l'épouser aussi, certainement. Ah, vous m'avez brisé, flétri, mis sous vos pieds, vous dormiez en paix, folle que vous étiez. Je crois que vous venez d'insulter votre reine. Oh! N'allez point par là, ce n'en est pas la peine. J'ai poussé le verrou depuis longtemps déjà. Marquis! Jusqu'à ce jour, Satan te protégea. Personne n'entrera. Ni tes gens, ni l'enfer. Je te tiens, écumant sous mon talon de fer. Vous n'allez pas frapper cet homme? Je me blâme d'accomplir devant vous ma fonction, madame. Mais il faut étouffer cette affaire en ce lieu. C'est dit, monsieur. Allez là-dedans, priez Dieu. C'est un assassinat. Ah, crois-tu? Sur ces murailles, rien, pas d'armes, une épée au moins. Marquis, tu railles. Oui, je vais te tuer, monseigneur. Vois-tu bien? Comme un infâme. Comme un lâche? Comme un chien? Grâce pour lui! Madame, ici chacun se venge. Le démon ne peut plus être sauvé par l'ange. Grâce! Ah! Au meurtre! Au secours! As-tu bientôt fini? Je meurs assassiné! Démon! Ah! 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 Tu meurs puni. Ciel. Maintenant, madame, il faut que je vous dise, je n'approcherai pas. Je parle avec franchise. Je ne suis point coupable autant que vous le croyez. Je sens ma trahison, comme vous la voyez, doit vous paraître horrible. Oh, ce n'est pas facile à raconter. Pourtant, je n'ai pas l'âme vile, je suis honnête, au fond. Cet amour m'a perdu. Je ne me défends pas. Je sais bien, j'aurais dû trouver quelques moyens. La faute est consommée. C'est égal.
Voyez-vous, je vous ai bien aimé. Monsieur, n'ayez pas peur. Je n'approcherai point. À votre majesté, je vais de point en point tout dire. Oh, croyez-moi, je n'ai point l'âme vile. Aujourd'hui, tout le jour, j'ai couru par la ville comme un fou. Bien souvent même, on m'a regardé auprès de l'hôpital que vous avez fondé. J'ai senti vaguement, à travers mon délire, une femme du peuple essuyer sans rien dire les gouttes de sueur qui tombaient de mon front. Ayez pitié de moi, mon Dieu. Mon cœur se rompt. Que voulez-vous? Que vous me pardonniez, madame? Jamais. Jamais. Bien sûr. Non. Jamais. Triste flamme, éteins-toi. Que fait-il? Rien. Mes mots sont finis. Rien, vous me maudissez, et moi, je vous bénis. Voilà tout. Don César, quand je pense, pauvre ange, que vous m'avez aimé, quel est ce philtre étrange? Qu'avez-vous fait? Dis-moi, réponds-moi, parle-moi. César! Quel est ce philtre? Je te pardonne et t'aime, je te crois. Je m'appelle Ruy Blas. Ruy Blas, je vous pardonne. Mais qu'avez-vous fait là? Parle, je te l'ordonne. Ce n'est point du poison, cette affreuse liqueur. Dis. Si. C'est du poison. Mais j'ai la joie au cœur. Permettez. Oh, mon Dieu, justice souveraine, que ce pauvre laquais bénisse cette reine, car elle a consolé mon cœur crucifié, vivant par son amour, mourant par sa pitié. Oh, du poison, Dieu, c'est moi qui l'ai tué. Je t'aime, je t'aime. Oh, si j'avais pardonné. J'aurais agi de même. Je ne pouvais plus vivre, Adieu. Fuyez d'ici, tout restera secret. Je meurs. Ruy Blas!